porque tengo que salir yo en la cámara porque soy el teacher. Entonces, flow switch lo vas a poner aquí, ¿da? El flow switch de drain pen lo vas a poner aquí abajo. Vas a correr entonces todos los cables hacia aquí arriba, lo pasas aquí, conectas y terminaste. ¿Está viendo? Haces el drain por aquí, te voy a dar otro tip. El drain lo pasas por aquí y lo bajas. Ahí está. Nunca bloquees con el lavado. Nunca lo bloquees con el aquí drenaje, el filtro. Ya todo.